Itu yang penting. Iya. Babulik pulang kita. Iya, babulik pulang kita di acara Dua Badarama. Dua Badarama. Silakan, Ded. Ya. Lanjut pulang kita, Pak. Batakun tadi tuh buhan kerjaan lucu, habis tuh sukanya sudah ada, pian sampaikan bahwa nah, bapangkat ini tadi kan baju. Nah, bapangkat ngintu jangan ditawar. Jadi tawar gitu, pada anak buah. Bila nang kangkung 10.000 jadi tawar, pian bila kira bapangkat itu sukanya. Misalnya harganya saikat tuh 1.000, 2.000. 2.000. Ya. 2.000 lebih, 2.000. Lebih, nah. Lawan gengsi. Nah, gengsi, pangkat. Apalagi tayo. Tayo. Anu, apa ngarannya jar? Dukanya nang kami handak tahu kaytu nah. Sawas nang pian manu nih, mengenai kejadiannya kah atau apakah kaytu nah, nang handak kami tahu gitu. Duka jadi pemadam tuh. Ya, biasanya kalau dukanya itu, ya itu tadi, kalau misalkan kami sudah bulik itu kan kadang-kadang, mohon maaf nih, kadang-kadang ada yang terima kasih atau ada yang kada berterima kasih gitu nah. Kada mananaho lah. Kada mananaho. Sedangkan kami kan istilahnya berjibaku dengan api nih. Kadang-kadang kami ada yang luka. Iya. Macam-macam. Macam-macam. Ya itu tadi ada yang macam-macam. Nyawa tadi taruhannya. Makanya kami pantang pulang sebelum padam. Jadi kami memastikan ibaratnya api amunnya kada pajah, kada bulik. Kami kada bulik. Nang sehari kah? Nang 2 hari kah? Kada bulik. Tetap kada bulik. Nah, darasan guring di situ ya. Darasan guring situ, sudah moto kami dalam artian pantang pulang sebelum api padam. Iya. Nah, ujar bahasa kita tuh kada bulik mun api kada pajah. Iya. Nah, itu bahasa kita an. Kayak apa? Itu kisahnya tuh. Nah, ini mohon maaf, nang terkait lan jalur tadi nang masyarakat nang adakah manggani atau hanya menonton haja, nang terkait kejadian-kejadian hanyar tadi nih. Mungkin himbauan pian gasan masyarakat atau ya seluruh nang pemirsa nang menonton acara kita nih. Iya. Ya, yang pertama-tama kami banyak-banyak mohon maaf dulu kepada yang mungkin ada pihak korban lah di sini nih. Jadi kami menghimbau lagi nih kepada masyarakat, kalau misalkan terjadilah ibaratnya kebakaran, mohon kami misalnya di jalan itu kan sudah mendengar pian, bubuhan pian sabarataan nih warga, babunyi yang sirene atau nyiung, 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 dimohon ke pinggir. Habis itu pulang mun sampai ke lokasi kami nih nah, tolong disterilkan nah. Misalnya di situ ada bubuhan aparat kah, ada bubuhan nang petugas nang apakah di sana di kampung situ, tolong diamanakan. Sedangkan kami ini kan fokus memadamkan api. Nah, jadi kami fokus itu aja. Awan jua misalnya bubuhan kampung di situ, misalnya kondisi nih di jalan, di daerah situ kan ada gugunungan. Jangan sampai lagi nih ada ibaratnya kalau-kalau nih motor kami rem blong kah atau kada di rem kada mau kah dijajak tuh, kalau taundur kayak pahan. Nah, itu pang ngarannya jurang musibah, tapi mudah-mudahan ini jadi perhatian kita seberataan. Jadi kita harapan kami pun siapa nah handak jua. Kami ditelepon urang, ibaratnya tuh kada kawa handak badahulu. Madang kalau kami dahulu, nah orang nelpon, hanyar kami tulakan. Itu gin kadang-kadang bisa dustai urang, tapi munnya bujur kami harus cepat dan tepat. Iya. Cepat haja kada, busiah layau. Nah, harus cepat dan tepat. Jadi dua poin itu memang di otak kami ini sudah merekam nah. Jadi bila kebakaran di Bintang Ara ja misalnya, di Jaru ja. Kami harus fokus, si operator ini sudah siap di mana? Di Jaru ja kami. Di mana? Di Pasar Panas. Pasar Panas pastikan pulang. Kalau Pasar Panas nang di nang arah utara, kalau kau nang di selatan. Iya. Nah, kan ada dua Pasar Panas. Iya, bujur. Kampung urang itu bisa sama ngaran. Bujur. Kayak Agung ja, Agung Tanjung kah, Agung Haruai kah? Agung Haruai. Iya, bujur. Nah, itu pang. Jadi kami itu harus tepat dan tepat. Nah, cepat supirnya harus membawa nah cepat jua. Urang lakasi, lakasi, lakasi aja. Kadang-kadang ada aja nang menelpon nah lewat HP nah. Macam-macam aja di mana kebakaran. Ulun seorang anu nah, malami ini mana ini nah, mana ini nah. Nah, nang ini hadang jaku ini kawan menyupir nah, kawan menyupir nah. Ayo jaku kada kawa. Nah, itu pang. Jadi kawa kah sambil, mohon maaf. Nih, HP di sini, urari di sini menyupir. Nah, amunnya kawa, amunnya kawan paham aja lah, oh kawan nih ibaratnya sudah tahu nih menyupir. Jangan lagi diteleponinya. Nah, boleh menelepon, tapi kan ibaratnya Bisa aja nah, julung ka kawan. Nah, nah, nah. Ingkuti lo, ingkuti lo. Nah, nah, nah. Kawan tetap kawan manyahuti. Saurang nih supir kada kawa lagi diganggu. Nih anu, fokus aja nih misalnya ka mana. Anu 80 kilometer per jam tuh pang, paling kada lah. Bahkan kawan 100, 100, 100. Oh, iya. Cuma ya itu tadi harus cepat dan tepat. Nah, itu yang ngarannya di operator yang bawa motor nih. Itu mun siang nyaman, malam nah, mana anunya nih, lokasinya nih pulang, mendatanginya pulang. Usia nang tabakar nih kurungan hayam misalnya. Iya. Ada nang dulu nang di Masinga itu kurungan hayam, matian hayam beribu-ribu. Nah itu pang biasanya dukanya lah ibaratnya. Iya. Artinya tuh saling membantu kalau masyarakat bantu, masyarakat bantu jua. Daerah nang tempat kejadian tuh kawa steril. Minta disterilkan lah ibaratnya supaya kawa motor pemadam ni lalu. Nah, amun menonton boleh tapi jauh-jauh. Iya. Boleh ya, nah, menonton jauh-jauh. Andak sampai motor sapapa pada kejadian. Nah, sapapa lah. Tapi dikunci pang pulang. Dikunci gitu lah. Kena mun kada dikunci lah hilang pulangan. Gara-gara ada bekajal di tengah jalan pala. Nah, ngalih. Nah, kadang-kadang lah masyarakat nih, mohon maaf nih, masyarakat pang rancak kita mendatangi itu. Di pinggir-pinggir jalan inya, sedangkan kan yang lewat ini motor truk. Tolong dikapiggirakan. Nah, mun malihat ha motor nang pinda basisi rahut nih, nah. Bandakan banyak batutuyukan, tolong kapinggirakan. Maka gitu, bujur nah. Pale, buan tuh berat banyu nih pale. Berat banyu nih. Misalnya nang di pegunungan tasatup, taundur kan kawa apa-apa lagi. Kada kawa napa-napa lagi, kan. Jadi tolong ya masyarakat lah, ibaratnya pahami, pahami jua keadaannya nih, lokasinya kayak apa. Tolong nah diamanakan, inya kami handak capat jua. Amun kami ibaratnya handak capat, gara-gara nang itu pas jadi lambat. Nah, itu pang payah jua han. Bujur habis di berapa buah rumah pale, tasatupnya tuh. Iya. Jadi ya itu tadi tabulik masalah nang lawan Pak Hamli tadi leh, bahwa masyarakat ini bisanya maniwas aja. Maniwas aja. Nah. Menyambat aja kadang-kadang, mohon maaf lah ya, kadang-kadang nyaman pai kami ini didengar di talinga nih. Nah, ibaratnya nah kawan kami nih rancak jua sambati urang bungul tambuk, bungul tambuk. Itu rancak banar, lambatnya segala macam. Lambatnya aja lah. Ya itu lambatnya aja. Menelpon tuh udah kejadian, jaka sebelumnya bepadah. Iya, jar ulun tadi itu jaka bejadwal, jam 1 di sini, jam 4 di sana, tahu. Tapi siapa yang bedulu? Nah, sawat jar urang ibaratnya tuh. Biar bang ngopi entah kejadian. Beruko dulu ibaratnya tuh. Jam 1 kan sudah ya, iya, itu pang han kisahnya. Tahu kalau buhan pian tuh, kada nyamanan jar urang. Ibu tuh kan. Jadi alhamdulillah di acara kita ini sekaligus mendengar suka duka buhan nah, pian, bujur, Pak, lawan himbauan gasan masyarakat jua. Istilahnya kada kawa membantu menggini, dibantu. Bantu sterilakan tempat nah, barang sterilakan gitu. Jalan aja atau yang lagi ibaratnya bersepeda motor nih, bukakan jalan lah. Nang misalnya anggaplah kami mulai di kantor tuh menuju ke lokasi itu kan banyak orang di kiri kanan, kiri kanan menjalan, mendengar ha bunyi ngiung ngiung ngiung, ada nang sirenenya tuh ke pinggir gitu nah. Ada gini nah. Membalap lah. Membalap-balap banar mendahului itu. Kami jua terlambat. Nah, kayak apa? Nah, membalap. Aduh. Tuh pang, mana lokasinya jauh. Itu dua yang itu handak capat bulik atau handak umpat enggak nanti ke tempat kejadian. Nah, itu pang. Tapi kan sangat membahayakan jua. Kan petugasnya ada aja, percayakan lawan kami nah, kami petugas ini. Nah, ahlinya. Yang ahlinya lah ibaratnya tuh. Supaya kami begawi nyaman jua, tenang lah ibaratnya tuh, kada pacangan ibaratnya menyalahkan orang lain jua kayak sana. Itu pang. Bujur tuh. Ulun jadi masyarakat tuh jamnya, wah, banyaknya yang tabakar ya, rumah dapat anunya api aja. Pemadamnya pang lambat, tapi kada tahu buhannya. Orang kada tahu prosedurnya itu nang kayak apa gitu nah. Jadi leh, nih bebulik masalah nang kejadian-kejadian dalam tugas buhan pian. Iya. Ini kami lawan Pak Hamli sudah panjang lebar, pian pulang. Artinya kejadian nang sampai wahini nih kaganangan atau kaingatan tarus pian. Traumatis. Iya. Kalau yang dikisahkan Pak Hamli Makmur tuh, itu bujur pai, ulun pernah jua malami dan itu ulun di lokasi itu ulun memang di sungainya gitu nah. Dulu kan kami ada bisi yang ngarannya mesin yang langsung betimbai, mesin model kayak bakai pelampung tuh. Jadi itu behidup tarus pai itu bujur yang dikisahkan Pak Hamli Makmur tuh. Anu mun kejadian yang istilahnya pian pribadi nih deh. Pak Suryadi leh, adakah di saat bertugas itu mungkin apa dapat musibah nang menimpa diri pian seorang atau kayak apa? Ya, jadi selama kita begawi di pemadam, alhamdulillah lah. Jadi alhamdulillah nih jadi pengalaman jua buat yang lain jua nih. Jadi kalau kita sebelum berangkat usahakan kita berdoa pang dulu. Berdoa, habis itu memakai safety lah yang sesuai standar. Jadi kita kan pakai sepatu. Nah, jangan kita kada basepatu alias basandal aja. Tulak kena menolongi orang. Pas kita yang ditolong orang. Jadi alhamdulillah kada pernah pang kita lagi anu kecelakaan. Mudah-mudahan jangan, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan jangan sampai ada celaka lah. Karena siapa lagi nang menolong mun pemadam celaka karena kada ada lagi yang menolong kita nah. Bujur masyarakat malah yang menolong. Iya, masyarakat yang menolong. Jadi kita berdoa. Aduh, leleh itu. Katuju dapat mainan hanyar. Iya, kayak ini kada ulun merasakan buhan sidin tuh nah di lapangan menyemprot kayak ini. Ulun ini gini gini nah, tapi karena melihat itu apalagi buat sidin tuh karena kukus panas, hari malam pulang. Iya. Maka prosedurnya harus kayak ini pala, behelm, behelm. Nah, tuh kan ada lampunya itu kan supaya menyorot misalnya ada di kegelapan, misalnya kadap jar orang tuh. Kadap pakai sorot lampu itu. Nah, ini pala nah, sintar pala. Ya, ada sintarnya tuh. Makanya di pemadam itu kan ada lengkap lah, ada maskernya. Maskernya kalau kami berangkat itu kan. Sarung tangan. Kalau misalkan ada kebakaran hutan kan pakai masker biar kada asap nah anu ke hidung gitu nah. Itu pang. Nah, gawian pian otomatis resiko tinggi nih. Resikonya tinggi banar. Tanggapan keluarga pang, Pak? Jadi tanggapan keluarga tuh kadang-kadang ya itu pang ibaratnya tuh mendoakan aja jua. Iya. Jangan sampai, hati-hati sebelum berangkat tuh kita kan di rumah tuh pakai baju lo. Jadi nang di rumah tuh sambil aja memadai hati-hati bah, hati-hati bah aja. Jadi anak jua istilahnya tahu aja jua sudah hati-hati pak ai jarnya, hati-hati pak ai jar. Nah itu pang kadang-kadang kan kita nih membawa ibaratnya sudah nang ucapan anu keluarga nang di rumah tuh sambil aja ibaratnya tuh dianukan lah, maingati lah ibaratnya tuh hati-hati jua lah. Siapa pang yang handak jua kejadian. Nah itu pang jadi kita maingati jua kepada kawan-kawan yang sama seprofesi, yang kayak kami nih pemadam kebakaran baik itu yang swadaya atau OPBS kah apakah istilahnya tuh tolong berhati-hatilah. Lebih baik kita safety badahulu. Kalau kita kada safety karena kita anu berakibat fatal jua bagi kita gitu nah. Jadi kita lebih baik kita siap dulu. Keluarga nang kasihan. Keluarga nang kasihan kaina tuh. Teman seprofesi terutama lagi yang pakai pining ini. Nah, yang tayo tadi. Tayo. Jangan menawar. Jangan menawar. Nah, ini terakhir mungkin kira-kira lah. Iya. Harapan buhan pian berdua nih bergantian kah? Pak Hamli kah atau Pak Suryadi kah? Gasan masyarakat himbauannya tuh nah mengenai pekerjaan buhan pian nih nah damkar nih apa? Di samping tadi kan masalah yang kepedulian masyarakat, baik clear di jalan, di tempat kejadian. Mungkin selain itu ya harapan atau saran-saran gasan masyarakat, himbauan lah. Oke, kalau harapan kita lah, jadi kalau misalkan kena ada terjadi kebakaran, yang pertama mungkin nelpon lah. Itu harapannya jua itu yang dalam artian tuh harus pas-pas prosedurnya lah ibaratnya. Kalau nelpon bolehlah kita padahkan nomornya tuh. 0526 20 21 650. Itu nomornya. Kalau di frekuensi tadi kan jelas sudah 147400. Nah, itu. Awan lagi kalau misalkan kena kami berangkat menuju lokasi, tolonglah ibaratnya tuh lebih mengerti lah apa yang menjadi kebutuhan kami dalam artian tuh masyarakat ke pinggir gitu nah. Kalau mendengar yang sirene itu awan jua yang di lokasi itu minta disterilkan lah ibaratnya tuh, jangan sampai ibaratnya mengganggu petugas pemadam lah ibaratnya tuh. Pak Hamli, Bang. Kurang lebih aja jadi gitu itulah, berhati-hati lah kalau kita apalagi ini musim Ramadan parak sudah banyak anu, apa menukar latupan, alili, latupan, boleh. Kita sayang anak jua tapi dihati-hati lah. Hati-hatiakan. Sayang jangan berlebihan. Berlebihan. Jangan nang sembarangan lah menggunakan gitu. Ulun pernah melihat misalnya anak PAUD berkunjung ke tempat dia. Oh, iya, iya. Nah, jadi mungkin disampaikan segala itu tuh. Iya, jadi untuk kayak anak-anak TK nih, misalnya kan ini perannya mungkin hendak kunjungan ke damkar ya. Jadi itu silakan aja datang ke tempat kami itu di damkar yang samping Sarabakawa itu bisa aja. Atau misalkan nanti kalau ada surat misalnya yang datang ke kami minta didatangi, kami siap aja. Kakanakan SMA boleh jua kata lah. Ya boleh, silakan. Artinya masukkan aja suratnya ke kami, hubungi kami, nanti insya Allah kami bisa membalasnya lah ibaratnya. Harapan mungkin himbauan pian kepada generasi muda, Milenial, milenial. Milenial, kanakan milenial tuh. Kalau aja pian misalnya, jadilah seperti kami. Nah. Jadi penerus misalnya. Iya. Kira-kira. Ulun kah? Iya, silakan Pak Hamle. Wah, harapannya bagus jua itu harapannya. Artinya damkar tuh regenerasi lah. Nggih. Iya, artinya bagaimana rasanya petugas kebakaran itu kada semudah yang dihayalkan. Ini cita-citanya apa? Damkar. Ya, kada semudah itu, harus ada pelatihan, semangat, anu apa, kejiwaannya lah bahasa anunya tuh. Kada semudah itu. Iya, kada semudah yang dibayangkan lah. Kada semudah dibayangkan. Jadi kita himbau kepada masyarakat agar kalau bisa di rumah ada menggunakan alat khusus. Alat khusus. Apa alat pemadam itu basil itu. Nah, model kayak gitu. Nah, ini napa ngarannya, Pak, kita Nah, ini kita jelaskan. Kalau ini namanya APAR, alat pemadam api ringan. Ini kan sifatnya api kecil aja, Pak. Jadi kalau misalkan ada api kecil, misalnya di rumah, misalnya yang terbakar listrik, ini bisa langsung memadamkan. Atau kompor. Atau kompor bisa juga. Nah, karena ini kan kelasnya sudah ABC. ABC. Nah, ABC dalam artian tuh untuk pemadaman api listrik kayak kompor atau mobil yang terbakar ini bisa. Ini bahannya powder kayak tepung itu. Nah, itu. Kita mengharapkan di rumah itu harus ada bisi ini. Nah, jadi nyaman. Berapa kilo kah? Yang berapa kilo biasanya? Terserah itu, handak yang sekilo ada kita baisi di rumah, yang 3 kilo ada, yang 6 kilo ada. Nah, itu jadi bagus ini kalau untuk di rumah. Nyaman kalau misalkan siaga, ada siaga lah. Siaga pribadi. Atau tetangga kah pulang jua karena apa-apa kan, udah jangan gitu. Apalagi kita rata-rata kompor gas atau jarang ada lagi yang pakai kompor minyak atau kayu, jarang. Jadi mungkin itu Radit leh. Episode kita hari ini dulu. Pak Suryadi, Pak Hamli, lawan pemirsa yang ada di rumah. Panjang lebar dari segmen pemulaan sampai detik nah ini luar biasa dari pembicaraan kita ini, walaupun kadang-kadang kita layau, ngarannya gin beredam. Tapi intinya yang jelas kita membagikan informasi. Nah, itu tadi intinya. Kalau kesan nggak? Lawan masyarakat. Ibaratnya juga memotivasi masyarakat. Gawian buhan beliau ini sangat mulia, bahkan nyawa taruhannya. Jadi hargailah mereka. Nah, kita sebut tadi pahlawan yang siap dicaci. Iya, kita berdirian, Pak. Berdirian, pindah posisi ulun sini supaya sama kita. No, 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 no. Nah, jadi geser sini, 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 sini. Ikam talalu ka sana, Radit talalu gugur. Oh, sana, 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 sana. Apa jembe lagi? Ini kayak Teletubbies ada juga baju kayak ini. Oke. Kayak apa nih? Pina miring. Sini, sini lagi, sini lagi, Pak, sini, Pak. Nah, miring kita. Oke. Jadi lah, inggih, kami keluarga Cemara. Cemara. Di acara kita episode Pahlawan Nang Siap Dicaci, kami nang mengawani buhan. Mohon maaf apabila ada kalau pina kalakuan nang pina kada nyaman dilihat. Sama-sama. Pamandiran nang pina layau, harap maklum. Ampun. Karena kada ada maksud kami handak menyinggung pian, menyinggung perasaan pian. Kata-kata kami ini melukai perasaan pian. Nah, ya lo kok, karena kami di sini handak menghibur lawan memberikan pencerahan gitu kan, gasan masyarakat di rumah. Iya. Baik, ulun Jaya Ginmayu. Ulun Radit. Lawan bintang tamu Pak Suryadi lan Pak Hamli. Iya. Mengucapkan terima kasih atas perhatian pian berataan. Insya Allah kita bertemuan pulang di lain kesempatan. Amin. Soalnya banyak tadi nang handak kita takunakan cara dan cara segala macam. Siap aja kalau Pak, kalau Siap. Nah, mudah-mudahan pulang siap aja. Iya, mudah-mudahan kawa aja ya. Siap aja. Jadi sekali lagi mohon maaf apabila ada yang tersalah. Seluruh kerabat kerja acara Dua Bararamang TV Tabalong. Terima kasih. Salah hilap maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.